Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Радон хатт та не мбӕстӕгты иу къорды йӕхимӕ райста нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Президент базонгӕ 12 адӕймаджы проблемӕимӕ. Уыдон сӕйраджыдӕр цы фӕдыздӕхӕнмӕ хаудысты, уыдон фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Президент Бибылты Анатоли мӕхимӕ райсынмӕ фыст уыдысты 12 адӕймаджы. Куыд ӕрвылхатт, афтӕ та ныр дӕр республикӕйы цӕрджыты иуыл ахсджиагдӕр проблемӕтӕ уыдысты, сӕ хӕдзары агъуысттӕ кӕй тӕдзынц ӕмӕ сӕ баивын кӕй хъӕуы, уый, стӕй куысты ӕмӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕй сифтонг кӕныны фарстытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Кокойты Александра у куысты ветеран, уый президентмӕ бахатыд йӕ хӕдзары агъуыст цалцӕг кӕныны тыххӕй. Президент уымӕн ныфс бавӕрдта цыбыр рӕстӕгмӕ фарста скъуыддзаг кӕнынӕй. Максимум ӕртӕ мӕй ме сӕротчыстӕм. Просто мӕнӕн ис кришат аразинаг нӕ, куыд аразӕм, афтӕ уырдӕм дӕр ныххӕццӕ Хорз. Ахӕм куырдиатимӕ ма нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгмӕ бахатыд Наниты Наргиза дӕр, ӕмӕ уымӕн дӕр йӕ фарст ӕвӕрццагӕй скъуыддзаг ӕрцыд. Хъуылымбегты Мызийы бинонтӕ 11 адӕймагӕй цӕрынц Гафезы уынгыл цыппархатӕнон фатеры. Семӕ цӕры сӕ рынчын мад дӕр. Мызия бахатыд паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ, цӕмӕй сын Дзабиты Геннадийы уынгыл йӕ ныййарджыты хӕдзар сцалцӕг кӕнынӕн баххуыс кӕна. Хӕдзар 2010-ӕм азы хӕсты рӕстӕджы бахъыгдард ӕмӕ ис аварион уавӕры. Мызия куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый цалцӕг куы рцӕуид, уӕд йӕ мадимӕ ацӕуиккой уырдӕм цӕрынмӕ ӕмӕ бинонтӕн фенцондӕр уаид. Гафезыл ссарӕн, Гафезыл мо шарам ӕртӕ монтармена шара. Из-за того, что Ӕртӕ семья, куыд ӕртӕ семья? Ссарӕн мӕ кӕстӕр лӕппу ӕртӕ сывӕллонимӕ, мӕ лӕппу амардис уымӕн та йӕ дыууӕ сывӕллонимӕ. Мӕ йӕ мад. Мӕ мӕ мад. Мӕ мӕ мады хӕзат нӕ базыша, мӕ згундар ныччызты мӕ федтой. Там надо должны менять, надо ремонт надо. Чего? Крыша дари мӕ хӕзат вообще дари. Мӕнӕй хӕсрӕцӕй. Хӕсты рӕстӕджы восьмой годы был. Или рафта хунчъытӕ уис мӕ цӕмӕн фотохтӕ босӕрстой. Это было восьмом году. Ма седи годи мӕ фыд фӕзиони мӕ. Я ну охту на лайт купту ничем нарсту, обещали, ничего не делали. Смотрите, суть в чем. Конечно, мы одной семье не можем сделать квартиру и выделить еще квартиру. Ну, так, тогда другие люди, которые как бы, еще в худших этих живут, они нас не поймут просто. А поверьте, в худших есть они такие азы По 10 человек живут в квартирах, и только они были. Конечно, нас никто не поймет, и это будет несправедливо по отношению к другим с нашей стороны тоже. Для меня лучше помочь Туской, Хаудунендер, Худунендер. Ма Туской, ма хажаран хотела еще раз кушать на готов на этаже. О, мадана заид хель, румана инкриша роевджиста. Маня финджиста, чика роев, криша роевджиста, хосачина. Ма Туской, Туской, на гуншибин похос. Адӕмы цардуагон проблемӕтӕ цадӕггай скъуыддзаггонд цӕудзысты. Президент та цӕрджыты йӕхимӕ исдзӕн арӕхдӕр. Отаты Алена, Петиты Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Дӕсуны информацион рауагъдты равдыстан дыууӕ кӕнӕ фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыдон рабӕрӕг кӕныны тыххӕй сӕрмагонд къорд цы куыст бакодта, уый фӕдыл ӕрмӕг. Ацы фарста актуалон кӕй у, уый тыххӕй та йӕ ӕвдисӕм ногӕй. Уыцы иу рӕстӕджы дыууӕ ӕмӕ уымӕй фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыцы адӕймӕгтӕ хӕсджын сты, цӕмӕй 2 апрелмӕ аскъуыддзаг кӕной ӕмӕ равзарой ӕрмӕстдӕр иу куысты бынат. Фӕлӕ ацы хъуыддаджы ис бирӕ фарстытӕ, кӕцытӕм цымыдис кӕнынц ӕхсӕнады. Ахӕм ногдзинад кӕцы категоритыл ӕмӕ сферӕтыл бандавдзӕн? Паддзахадон службӕйы цалдӕр бынаты чи кусы, уыдон рабӕрӕг кӕныны фӕдыл кусӕгон къорды сконды ис 12 адӕймаджы. Уыдонмӕ фылдӕр куыстой паддзахадон службӕгӕнджытӕ, уыцы иу рӕстӕджы ӕндӕр ведомствӕйы дӕр чи кусы, ахӕм адӕймӕгтӕ рабӕрӕг кӕныны фӕдыл. Фыстӕджытӕ барвыстой ӕппӕт министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕтӕм ахӕм адӕймӕгты тыххӕй информаци базоныны тыххӕй. Уыцы иу рӕстӕджы цалдӕр бынаты чи кусы, ахӕм адӕймӕгтӕ нӕм ис 1406 ӕмбӕстаджы. В каждое министерство и ведомство мы запросили списки их сотрудников для того, чтобы потом по компьютерной программе их туда, закинуть списки, и нам сама программа показала совместителей. Но дело в том, что даже учитывая все эти сведения, которые сейчас находятся передо мной, тоже неточные в силу того, что руководители и их сотрудники не сочли возможным, не, не сочли нужным представить нам информацию точную, соответствующую паспортным данным их сотрудников. Это, конечно, вина прежде всего их сотрудников, работающих в отделах кадров. И потом уже руководители, потому что представили информацию, не соответствующую действительности. Некоторые граждане умудряются работать на четырех, пяти и даже на шести местах. Конечно, такое допустить, да, в дальнейшем мы уже не можем. Есть совмещения, которые не исходят не от работника, а они вынужденные совмещения. Такие, например, у нас происходят в Министерстве здравоохранения республики. Вот детская больница, которая недавно открылась, там фактически не хватает персонала, как медицинского, так и врачебного. И вынужденно другие педиатры и медработники вынужденно совмещают свою другую трудовую деятельность с этой. Ну, это временно, мы все это понимаем. Конечно, вот сейчас мы ожидаем новый поток выпускников, которые приедут из вузов Российской Федерации и которые, я надеюсь, заполнят эти вакансии. Все зависит от руководителя. Есть специалисты, которых заменить некем. Таких специалистов, конечно, сейчас сразу взять и уволить тоже, конечно, неправильно. Нужно посмотреть, если есть замена этому человеку, этому специалисту, то, конечно, он должен освободить его от занимаемой должности, того, кто совмещает эту деятельность, и принять нового человека. Абайты Залина банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ ӕмӕ фылдӕр бынӕтты чи кусы, ахӕмты рабӕрӕг кӕныны фӕдыл куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕтӕ цы номхыгъдтӕ бавдыстой, уырдӕм бирӕтӕ хаст не рцыдысты. Абайты Залинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый нӕ нысан кӕны, ӕмӕ цалдӕр бынаты чи кусы, уыдонӕй иуты бахъӕудзӕн сӕ куыст ныууадзын ӕмӕ аннӕтӕн та сӕ бон уыдзӕн дарддӕр дӕр кусын. Каждому, значит, было разослано письмо, в котором руководитель администрации президента просит до 2 апреля представить информацию о вакансиях. Ждем, пока что у нас мало информации. Некоторые руководители говорят, что да, на самом деле они не знают, кто у них из сотрудников совмещает в другом месте еще свою трудовую деятельность. Для этого мы каждому министру или руководителю организации послали вот такую пачку бумаг, этих сведений, в котором мы четко прописали, что вот такое-то количество человек вы представили нам в администрацию президента, а наша программа, вы после, значит, проработки всей этой информации, она выдала такие данные. Я вот сейчас не буду, конечно, конкретизировать, но скажу вот что. Вот, в одном министерстве сами они представили 165 человек совместителей, а мы выявили 318. Конечно, это большая цифра. Вот, 43 совместителя представило какое-то министерство, мы выявили 71. Мы будем обходить все организации и будем смотреть работу в отделах кадров. Почему человек, который родился 28 февраля, у нас прописан 26? Почему? По какой причине? В паспорте он записан именно в этой дате. Потому у нас вот эти неточные данные. Мы будем проверять, мы будем выявлять. Кстати, я хочу отметить, что многие руководители к нам обратились, потому что их сотрудники не были выявлены в этих списках. Мы проверили это все. Пофамильно, когда мы вбили их, они все выявились, и даже места, где они работают, совмещают. Да, это специальная программа, и где они совмещают. И в дополнение к этому первому письму мы им послали уже повторные письма. Не повторные, а дополнительно мы им послали сведения, где еще совмещают их другие сотрудники свою трудовую деятельность. Были претензии, а почему у меня зарплата там неправильно указана? Мы специально открываем их сведения, смотрим. Вот один нам пишет письмо и говорят, вот почему у меня зарплата, у меня там 20 тысяч, а вы указываете мне 23 тысячи. Да, открываем их сведения, в сведениях указаны 23 тысячи рублей. Я же не могу изменить, мы не можем изменить то, что они представляют. Кусӕгон къамисы сӕрдар, президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Пухаты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фарст ныры рӕстӕджы республикӕйы цӕрджыты хсӕн у иууыл актуалондӕр ӕмӕ йӕ ӕвӕстиатӕй хъӕуы аскъуыддзаг кӕнын. Республикӕйы бирӕ ис ӕгуыст фӕсивӕд, уыдонӕй бирӕтӕ ахуыр фесты Уӕрӕсейы хуыздӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ ныр сӕ бон нӕу куыст ссарын. Это одна из главных проблем социальной направленности на сегодняшний день. То есть каждый из нас становится свидетелем тому, как молодые люди, пусть даже ну, без особой квалификации, не окончившие вузов, не получившие специальных каких-то профессий, образований, и ну, не находят себе применения в республике и вынуждены выезжать за пределы Южной Осетии, где-то искать работу, где-то. Ну и мы также можем с определенной степенью уверенности сказать, что многие из них уже не возвращаются. И в этом случае вот эта проблема имеет и социальное значение, имеет она и демографическое значение, и, скажем прямо, политическое значение. Поэтому как-то недооценивать значение вот этой проблемы нам совершенно нельзя. Принимая во внимание данное обстоятельство, президент инициировал, значит, решение этой проблемы. По поручению президента была образована рабочая группа. Здесь мы столкнулись с целым рядом трудностей. И не в обиду кому бы то ни было сказано, но когда мы от имени комиссии, вот этой рабочей группы, рассылаем руководителям министерств и ведомств письма с просьбой представить списки совместителей в вверенных им учреждениях, организациях, вот, то мы ждем от них объективных данных. Но нам приходилось по нескольку раз, во-первых, напоминать о том, что сроки истекают, во-вторых, напоминать еще раз, что нам нужны точные паспортные данные. И порой, ну не порой, а часто приходилось вот сталкиваться с тем, что на совместитель. А между тем у нас заложена компьютерная программа, которая выкладывает, что в том же самом ведомстве есть и немало совместителей. Нормативон базӕйыл дзургӕйӕ Пухаты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ куысты къухдариуӕгад кӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы куысты кодексӕй. 282-ӕм статьяйы фыст ӕрцыдысты ӕппӕт варианттӕ дӕр. Йӕ бон кӕмӕн у цалдӕр бынаты кусын ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы иу организацийы дыууӕ бынаты кусӕн ис ӕви нӕ, ӕмӕ ма ӕндӕр бынӕтты дӕр куса ӕви нӕ, уыдӕттӕ. Вот кто имеет право на совместительство, что такое совместительство и может ли работник совмещать работу в одном ведомстве, в пределах одной организации или где-то еще в другом месте. Вот все нюансы здесь подробнейшим образом записаны. И поэтому я призываю руководителей и здесь, и на местах, в районах, везде руководствоваться вот Трудовым кодексом Российской Федерации, который имеет силу закона на территории Республики Южная Осетия. Мы не требуем крови, грубо говоря. Мы требуем исполнения поручения. И если в данном министерстве или ведомстве есть совместители, которые работают на двух, трех, четырех и даже у нас есть исключительный случай на 8 должностях, то мы исходим прежде всего из интересов республики, из интересов того, чтобы снять вот эту социальную напряженность в обществе, чтобы каждый мог найти себе работу. Если сегодня не по душе, не по избранной специальности, то завтра освободится там другая работа, он сможет перейти, но сегодня он должен быть востребован, каждый член нашего общества. Именно исходя из этих соображений президент дает вот это поручение, и мы обязаны его выполнить. Во что бы то ни стало, мы должны выполнить. Так вот, нами выявлено было по самым скромным подсчетам 1406 совместителей. Для нашей небольшой республики это немало. Причем я обращаю ваше внимание совместителей, а не должностей. Если принять во внимание должности, то есть места работы, которые они занимают, то я думаю, что перевалит за 3000. Президент обратил внимание на то, что если человек получает до 15 тысяч рублей заработной платы, то здесь не может быть даже речи о том, об его освобождении. Пусть он даже будет и совместителем. Это первое. Второе. Ну, мы, когда говорим с руководителями министерств и ведомств, мы обращаем их внимание на то, что давайте техперсонал не трогать. Это, ну, малоквалифицированные люди. От того, что он где-то совмещает на, ну, скажем, сантехники или уборщицы, технические работники, то, что где-то на двух местах работают, тоже не от хорошей жизни, надо войти в положение, ну, их тоже. Ацы фарст аскъуыддзаг кӕнын нысан кӕны закъон ӕххӕст кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ уыцы иу рӕстӕджы цалдӕр бынаты кусӕн ис ахуыргӕнӕгӕй зонадон ӕмӕ аивадон фадгуыты, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр сӕйраг куыстӕй сӕрибар рӕстӕджы ӕмӕ ӕрмӕстдӕр организацийы къухдариуӕггӕнӕджы разыйы ныхасӕй. Научная, творческая и преподавательская деятельность разрешается. Все зависит от руководителя. Естественно, преподаватель не может в субботу может, но в воскресенье как он может преподавать? И тогда руководитель регулирует его время. Может быть, он отпускает его в начале трудового дня, может быть, после обеда. Как он преподает? Вот там же уроки бывают, лекции бывают выставлены, там расписание, они должны как-то под них. Но если сотрудник там преподает большое количество часов, и он не бывает на основной работе полдня и приходит только после обеда, то, конечно же, такое как можно разрешить? Каждый день. Ну, понятно, один день, в день один час. Через день тоже один час. Это все регулируется руководителем. И граждане, и не только наши граждане, но сейчас есть возможность получать не одно образование, а несколько образований. Потому если он может работать, скажем, в Министерстве внутренних дел или в каком-то другом министерстве по специальности, а также он получил еще и специальность преподавателя, он может это совмещать, но так, чтобы это не мешало работе. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли знон хицауады рабадты министрты хъуыды аздӕхта, ацы фарсты ӕмбӕлон фӕтк ӕрӕвӕрын кӕй хъӕуы, уымӕ. Мы должны навести в этом порядок, и люди должны понимать, что он должен работать в одном месте, получать зарплату, и эффективность работы будет гораздо выше. У нас есть такие должности, когда на трех местах работает, и по элементарным временным расчетам, даже на переезд с одного места работы на другой, у него невозможно посчитать, чтобы он полноценно работал, что в одном, что и в другом месте. 10-15 тысяч должен получать человек, если он одну из этих должностей оставляет. Я думаю, что это по отношению к этим людям будет справедливо, потому что им надо жить, им надо содержать семьи. Если же больше 15 тысяч с одного места работы, то этот человек должен понимать, что кто-то еще тоже нуждается в деньгах и кто-то должен работать. Коцты Зӕринӕ, Кокойты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фарстаты фӕдыл ӕрбахатынц нӕ телеуынынадмӕ не мбӕстӕгтӕ. Ӕрӕджы нӕм ӕрбадзырдтой Островскийы уынджы цӕрджытӕ ӕмӕ нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сӕ сыхаг, фыссӕг Ӕлборты Софья кӕй ис уӕззау уавӕры. Чиныг «Нӕртон стъалы»-йы автормӕ бацыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Нӕ республикӕ кӕд йӕ цӕрджыты нымӕцмӕ гӕсгӕ чысыл у, уӕддӕр дзы, хъыгагӕн, ис ахӕм адӕм, кӕцытӕн сӕ царды уавӕртӕ сты уӕззау. Иу ахӕм адӕймаджы уавӕрӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд. Нӕ телеуынынадмӕ ӕрбадзырдтой Островскийы уынджы ӕртыккӕгӕм хӕдзары цӕрджытӕ, зӕгъгӕ, сӕ сыхаг Ӕлборты Софья цӕры тынг ӕвзӕр уавӕрты ӕмӕ йын цӕмӕй йӕ проблемӕ фенӕм. Нӕ исӕн къорд бынатмӕ куы бацыд, уӕд бахаудтам дисы. Хӕдзармӕ алыхуызон бырон ӕмӕ гӕххӕттыты рӕдзӕгъдтӕ ӕрбахизӕн нӕй, уый фӕстиуӕгӕн тӕссаг у зынгсивӕрзтӕй дӕр. Куыддӕрты иугай бахызтыстӕм сылгоймаджы онг, зӕронд хъуына хӕринӕгтӕм гӕсгӕ бӕрӕг уыд, уый цалдӕр бон хормаг кӕй у. Сыхӕгтӕ нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ Софья ам цӕры 30 азӕй фылдӕр. Уый у хорз ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг, ӕнӕхъуаджы никуы никӕй батыхсын кодта. Уый у чиныг «Нӕртон стъалы»-йы автор. Ныр дӕр рауадзынмӕ цӕттӕ кодта ноджы иу чиныг. Фатеры алы рӕтты сты йӕ къухфыстытӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сылгоймаг фӕстаг дыууӕ къуыри йӕхӕдӕг цӕуынӕн нал у. Уый размӕ дӕр зынтӕй цыд, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы бынтон ӕруатон. Ӕвзӕр сылгоймаг нӕ уыдис, йӕхи дӕр ын йӕ бон уыди, куыста. Ма мӕнӕ ротунис ма кӕцы ме схиу никӕйонын ӕрбошӕугӕ. Ма уйедта дӕр унгӕджы фисты. МЧС-мӕ журам, скоритам журам, шол хотқома фӕжурам, ма жағалео малджиме хутаригаду. Сте жағале комала чия болзунджини, марта спожоруджини, ма хашор босуджини. Манахан гурбушы қома фамсти. Тахсга ибу роховто бо иде отвай роховто ма корч кане ме код бохосой комина зыттом. Масте ме номи лапу фажер то МЧС ма то фажер то фастатас хастат та хайр бохастас та мидам ме отвай систуй. Мафта никай харинок харга канофта нама қавар хастам харинок харендар. Нама қав никай харинок лварса. Софья дуар мидӕгӕй кӕй сых кӕны ӕмӕ стӕй куы фӕтыхсы, уӕд йӕ бон йӕ бакӕнын кӕй нал вӕййы, уый тыххӕй сыхӕгты бахъӕуы уӕлвӕткон уавӕрты кусджытӕн фӕдзурын ӕмӕ ма уыдонимӕ иумӕ тагъд ӕххуысы кусджыты бригадӕмӕ дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдон ацы фатермӕ иууыл къаддӕр ӕрбацӕуынц къуыри дыууӕ хатты. К нам поступил вызов. Вызов был сделан по поводу Алборовой Софьи. Бригада врачей и медсестры не раз приезжает к этому вызову, на этот адрес. Женщина одинока, вы сами видели, в каких она условиях живет. Мы хотим ее сейчас взять в больницу, потому что оставлять ее дома никак нельзя. Вот она в ужасном состоянии, без присмотра, без родственников, без близких. Альборты Софья хабар, мӕнӕ пятый квартирӕйы ссары. Мӕ офта рынчын кӕй мӕнӕ дон дуӕ къуыри мидӕгдон рынчын, офта рынчын кӕй уез мӕ зыдтон хъыгагӕн. Уӕдмӕ тыхджын хорз уыдис, базары куыста, ссыдис-иу, ахызтис-иу, фӕлӕ ерин офтӕл кӕрсыдис, уый ӕз нӕ зыдтон. Уыдис-иу проблемӕтӕ, фыццаг этажыл уыдис, сыхӕгтӕм конфликттӕ уыди, ӕрбацыдтӕн-иу, бафарстон-иу, ӕндӕр исты проблемӕтӕм кӕд ис, ӕмӕ дам ӕндӕрджын ис проблемӕтӕ ис. Оши проблемӕйы хабары тыххӕй мӕн абонӕй фехъуыстон. Рынчын у сылгоймаг, йӕ бон сыстын нӕу. Мӕнӕ фӕнды ӕмӕ йӕ больницӕмӕ бакӕнӕм, схуыссын кӕнӕм. Дарддӕр дӕр нӕ хъус дарджыстӕм, конечно, куыд нӕ бон, афтӕ мӕлхуыддӕр нӕ хъус дарджыстӕм. Софьяйӕн хӕдзар иунӕгӕй баззайӕн нӕй, йӕ цардӕн тӕссаг кӕй у, уый тыххӕй тагъд ӕххуысы ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты бахъуыд бирӕ рӕстӕг, цӕмӕй йӕ рынчындонмӕ бакодтаиккой. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг сӕ къухы бафтыд ӕмӕ йын баконд ӕрцыд медицинон ӕххуыс. Алы иунӕг адӕймагмӕ дӕр хицауады рдыгӕй фӕцӕуы хъусдард здӕхт, хаст ӕрцӕуы социалон службӕйы хыгъдмӕ, ӕмӕ уыдон рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ хъуамӕ бӕрӕг кӕной. Софьямӕ уыцы хъусдард здӕхт цыд ӕви нӕ, уый бабӕрӕг кӕныны фӕдыл нӕ исӕн къорд бахатыд нӕ горӕты администрацимӕ. Софья у нас состоит на учете как одинокая. Как одинокая. Мы их проверяем. Лучше, если нет вот такой распорядок, в год два раза обязательно мы их должны проверить, где они. Она была на месте, несколько раз даже она мне дверь открыла. А вот в последнее время она не открывает. Прежде чем к ней попасть, надо ей позвонить. У меня ее телефонные номера есть. Она чтобы ухаживали за такими людьми. Если кто-то будет ухаживать, значит, они должны за это платить. Потому что махана больше прийти проверить, если она захочет, чтобы я ей купила хлеб, или подмести, а там у нее подмести негде. Помощь такая, дарен там получила она помощь в акте. Получила, не получила, не знаю, потому что это еделя потому что это дозволено. Но я Фылдӕр хатт адӕймагӕн аргъ скӕнӕм йӕ мӕлӕты фӕстӕ, фӕлӕ уӕдмӕ уый цы уавӕрты фӕцӕры ӕмӕ цы хъизӕмӕрттӕ бавзары, уымӕ тынг йӕ хъус ничи фӕдары. Ныр ацы сылгоймаджы рынчындонӕй куы рафыссой, уӕд дарддӕр куыд цӕрдзӕн ӕмӕ йӕ хъысмӕт куыд уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Зындгонд фыссӕг Хацырты Сергийы райгуырдыл сыххӕст 100 азы. Уый ном ссарыны цытӕн кадджын мадзал уагъд ӕрцыд нӕ горӕты библиотекӕйы. Дзырд цыд фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Нӕ горӕты централон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд зындгонд фыссӕг, драматург, литературон критик Хацырты Сергейы мысӕн изӕр. Ардӕм ӕрбамбырд сты культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ, нӕ горӕты библиотекӕты кусджытӕ, фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон, парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юрий, журнал «Фидиуӕджы» редактор Хъодалаты Герсан, студенттӕ ӕмӕ чиныгкӕсджытӕ. Уыдонӕй алчидӕр хорз зонгӕ у Хацырты Сергейы сфӕлдыстадимӕ. Хацырты Сергей райгуырд 1918 азы фыццӕгӕм марты. Ахуыр кодта Цӕгат Ирыстоны пединституты, уый фӕстӕ та аспирантурӕйы. Куыста журнал «Фидиуӕджы» редакцийы, газет «Рӕстдзинад» ӕмӕ ӕндӕр бынӕтты. Ацы аз Хацырты Сергейыл сӕххӕст уыдаид 100 азы. Йӕ царды бонты йын бантыст бирӕ цымыдисон радзырдтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ пьесӕтӕ ныффыссын. Йе мдзӕвгӕтыл фыст ӕрцыд зарджытӕ дӕр, кӕцытӕ систы адӕмон. Творческая биография Сергея Ивановича начинается с 1937 года. Его поэзия очень искренняя и очень мелодичная. И поэтому всегда его стихи привлекали композиторов, которые писали песни на его стихи. И вот эти песни, они стали восприниматься слушателем как народные песни. Йӕ мысӕн изӕры хайадисджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой йӕ трилоги «Хӕхты фӕдисон-ыл». Мӕнӕ йӕ проза «Хӕхты фӕдисон». Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ацы рӕстӕджы абон тынг хъӕуы ацы уацмыс кӕстӕр фӕсивӕд зоной, уымӕн ӕмӕ ам тох цӕуы райгуырӕн бӕстӕйыл. Райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад, ӕнгом ахастытӕ, мӕнӕ уыцы сӕрибарыл тохы, стӕй сусӕггаг никӕмӕн у, не хсӕн уӕйгӕнджытӕ дӕр фӕзындис, кӕцытӕ-иу архайдтой мӕнӕ паддзахы ӕфсады пайдайӕн, цӕмӕй сӕ цард, сӕ исбон сӕхи сӕззайа ӕмӕ сын мӕгуыр лӕг та лӕггад кӕна. Трилоги «Хӕхты фӕдисон» фыст ӕрцыд дыууӕ чиныгӕй, цыран фӕстагмӕ хъӕбатырӕй фӕмард йӕ сӕйраг хъайтар Хуыбиаты Уасо. Уый нӕ фӕци чиныгкӕсӕг, авторы сыхаг Тъотъоты Валодяйы зӕрдӕмӕ ӕмӕ йӕм бахатыд, цӕмӕй йӕ романмӕ бафтауа. Ӕмӕ уӕд Сергей ӕрывнӕлдта «Хӕхты фӕдисон» адарддӕр кӕнынмӕ, цыран йӕ сӕйраг хъайтар мард нӕ, фӕлӕ разынд уӕззау цӕф ӕмӕ радзырды кӕрон сдзӕбӕх. Хацырты Сергейы сфӕлдыстадимӕ хорз зонгӕ сты студенттӕ дӕр, кӕд нырма ахуыргӕнӕн программӕйы нӕй, уӕддӕр. Бирӕ цардбӕллон лӕппутӕ ӕрхастой сӕ сӕртӕ нывондӕн сӕрибардзинады тыххӕй. Раст уыдӕттыл дзуры Хацырты Сергей «Хъӕбатырты ингӕны». Уӕззау цардуагон уавӕртӕ, ӕвадат ӕмӕ хъизӕмары амӕттаг фесты тохгӕнӕг сырхсӕдӕонтӕ. Знаг дын хъуамӕ дӕ уӕззаудзинад ӕмӕ зындзинад ма фена. Уый уӕд цинӕй райгӕ кӕны. Литературӕйы ахӕм жанр нӕ баззад, Хацырты Сергей йӕ тыхтӕ кӕм нӕ бафӕлвӕрдта. Йе мдзӕвгӕтӕ афтӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ уыдысты, ӕмӕ сӕм сӕ хъус ӕрдардтой композитортӕ дӕр ӕмӕ сыл ныффыстой музыкӕ, кӕцытӕ хъуыстысты мадзалы райдианы. Йӕ райгуырӕн бӕстӕ афтӕ мӕн йӕ ӕвзӕрсты куы скодтой, мӕ стӕм кусын. Просто я хӕрзырӕджын дӕр ӕнхъӕлдтон, мӕ сӕ фылдӕр адӕм ӕвзӕрстӕсты. Уый цы нысан кӕны? Уый нысан кӕны, мӕ Сергей зыдта взаг, адӕмы взаг. Мӕ адӕм сӕ взагыл журыс, адӕм се взагыл хӕумӕ башӕвӕн тардта, мӕн хӕумӕ нӕ систа адӕм. Хацырты Сергей йӕ царды ахицӕн 89 азыл куы цыд, уӕд 2007 азы 17 октябры. Уый йӕ царды азтӕ ӕгасӕй дӕр снывонд кодта литературон куыстӕн ӕмӕ нын ныууагъта стыр ӕмӕ хъӕздыг бынтӕ. Ирон чиныгкӕсджытӕ та йын ныр дӕр зӕрдиагӕй кӕсынц йӕ фыст уацмыстӕ. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Знауыры районы Бехъмары хъӕуы цӕрӕг Шавердаты Виктор раджы бахауд фыдбылызы. Зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн уымӕн ссыгъд ӕрмӕст йӕ цӕрӕнуат нӕ, фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр. Хӕдзары болгаркӕимӕ архайгӕ зынджы стъӕлфӕн сымбӕлд бензины канистрӕйыл, ссыгъд йӕхӕдӕг ӕмӕ йӕ рог автомашинӕ дӕр. Фыдбылызы бахауӕджы мӕлӕты дзӕмбытӕй байстой ӕмӕ зынгсирвӕзт ахуыссын кодтой, сусӕ фӕндагыл цы бӕлццӕттӕ рацӕйцыдысты, уыдон. Виктор ӕрбацыд нӕ телеуынынадмӕ, цӕмӕй раарфӕ кӕна йӕ ирвӕзынгӕнджытӕн ӕмӕ сын зӕгъы бузныджы ныхӕстӕ. Цас бирӕ уыцы лӕппутӕн, кӕцытӕ мӕнӕн баххуыс кодтой. Уыдон фӕурӕдтой фӕздӕг Владимир Эриковичмӕ Георгий Эрикович. Фӕурӕдтой, виппайд фӕздӕг кодтой, уӕд ӕмӕ ӕрбагӕппытӕ кодтой ӕмӕ пожарный частмӕ дӕр фӕзырдтой. Сӕхуыдтӕг дор расагуырдтой, алцы ӕз стыхстӕн ма старстӕн, уымӕн ницы зыдтон. Ӕмӕ хъуг лӕппутӕ иу авдӕй уыдысты. Авдӕй мӕ виппайд ӕрбагӕппытӕ кодтой машинӕ. Мӕ уыдон. Рисковать кодтой сӕ цардӕн. Уый цыма цы дзырдтон, иуырдӕм ралӕууыд, уӕз мӕ бацу алцыдӕр. Фӕлӕ нӕ бацӕудзысты. Чердагы бахызтысты уӕлхӕдзары ӕмӕ ныллӕг метры бӕрзӕндӕн. Ӕмӕ хӕусырон сӕ сӕртыл самой къотӕролостой, схуылыс сӕ кодтой, ӕмӕ сӕ сӕртыл стыхтой, афтӕмӕй дон калдтой, мохуыссын кодтой. Хорз лӕппутӕ уыдысты Томойты Еммануил, йемӕ йӕ цуры уыди Хъӕцмӕзты Батраз Эдуардович, Джагаев Тамаз Георгиевич, Джагаев Мухар Николаевич, Джагаев Аслан Хаджумарович, уый нӕ хӕрӕфырт у, Алборов Вадик Иванович, Цховребов Тамерлан Николаевич, Гергаулов Роберт Рутенович мӕ Котаев Алёш Юрьевич. Ходос сарӕзтой уыдон, мӕнӕн мӕ хӕдзар уыдон розӕй вӕрсти, фыдбылызӕй уыдон фӕрсы фервӕзтӕн мӕ сын. Мӕ фӕнды цӕмӕй зӕгъон стыр бузныг сӕ лӕггады тыххӕй. Мӕнӕ ахӕм фӕсивӕд, ахӕм лӕппутӕ фылдӕр куы уаид, уӕд уаид ноджы хуыздӕр, алы хъуыддаджы дӕр. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй ӕрӕджы армспортӕй Уӕрӕсейы чемпионаты цхинвайлаг спортсмен Гасситы Сослан ссис бронзӕйон призер. Ӕвзонг лӕппуйӕн уый у стыр ӕнтыст. Ацы бонты Сослан ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ. Дыууын иуаздзыд спортсменӕн аккаг ныхмӕлӕг нӕй дунейы фӕсивӕды хсӕн ацы спортӕй, фӕлӕ ныр уый цадӕггай хизы хистӕр кары спортсменты хсӕн ерыстӕм. Тренер Джиоты Валерийы хъомылгӕнинаг ӕрыгӕтты ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн алы ерысты дӕр фӕуӕлахиз. Ныр дӕр хъавыд хистӕр кары тохгӕнджыты хсӕн Уӕрӕсейы чемпион суӕвын, фӕлӕ ӕрдӕгфиналы тохы тох кодта дунейы цыппар хатты чемпион, Европӕйы фондз хатты чемпион, фондз хатты дунейы профессионалты къубокы хицау Артем Тайновимӕ. Уыдон рахӕцыдысты фондз хатты ӕмӕ Сослан рамбылдта, фӕлӕ бирӕ тыхтӕ кӕй бахардз кодта, уый аххосагӕй финалон тохы йӕ бон нал ссис рахӕцын. Замах кайфует. За первым столом Артем Гришин одерживает победу и выходит в финал. За третьим столом Сослан Дыккаг хатт райстон уже хайад хистӕр кары хсӕн чемпионат России. Фарон мӕ результат цъус ӕвзӕрдӕр уыди. Иу къухӕй бронзовый призер сдӕн, ацы аз мын цъус фӕхуыздӕр и. Рахиз къухӕй ракодтон авд хӕсты. Полуфиналмӕ мӕ ӕрбахаудта тынг тыхджын спортсмен. Кримы представитель, чемпион мирӕй дӕр многократный. Афтӕ рауди мӕ тынг бирӕ хатт рахӕссыдыстӕм, спорный моменттӕ дзы уыдис. Мӕнӕ кӕрӕдзи бафӕллайын кодтам. Мӕстӕй усӕймӕ гӕсгӕ финалы поединок фембылдтӕн. Ахӕм спортсменӕн кӕсы уый размӕ предварительный хӕстыты нчонтӕй фӕлахизтӕн. Мӕхи цӕттӕ кӕнджынӕн чемпионат Европимӕ стыр кары хсӕн кӕсы ис майы конецты Болгария. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 3. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 5. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 14 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 5. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.